Dziś przebiega 7. edycja Beskidzkiego Dog Maratonu. Było 240 rejestrowanych zawodników, z tego 30 biegaczy bez psa w kategorii trail, którą mamy od 2 lat. Trasy są 3. Jest to trasa mini 6,5 km, trasa short 22 km i trasa mid 40 km. Najwięcej zawodników jest na trasie short, czyli tej średniej, która jest na 22 km. Nie rada se chodzi. Mieliśmy dzisiaj taką nietypową sytuację, że na zawodach z psami zginął pies. Ale nie od zawodników, ale od kogoś z miejscowych. Już pan przyszedł i psa ma w domu. Se sibiřským husky Jackie za Beskidzký Dog Marathon Team s časem 34:12. Marian Kohut s bílým švýcarským Ariasem s časem 32:25. Velká gratulace, všichni dostávají diplomy. Se umístila Hana Jurajdová s belgickým ovčákem Elou za Beskidzký Dog Marathon Team v čase 38 minut 18 vteřin. Mezi prvním a druhým místem rozhodovali 2 minuty.